Yal yiwen iqeddec amek yufa, amek yezmer, amek i yebɣa. Wa ixeddem, ur t-ssinen ara lɣaci, wa ssnen-t lɣaci, wa iqeddec di tsertit, wa iqeddec akken nniḍen. Tajmilt daɣen-nni tuɣal merra i tlawin tiqbayliyin, i Iqbayliyen daɣen s umata, axaṭer ur ilaq ara ad d-nini daɣen-nni mačči agdud merra yedda-d ɣef yiwet n tikti, mais ṭṭaqa deg-sen, a Lmajid, nezmer ad d-nini d imeɣnasen, axaṭer ameɣnas ur yesɛi ara ccuruṭ, ur yesɛi ara, tusemma les obligations i wakken ad yili uqbayli d ameɣnas. Ameɣnas, c'est pas obligatoire ad yili d win yessnen la politique tameqqrant i wakken ad yili d ameɣnas. C'est pas obligé ad yissin l'histoire n Tmazɣa de A à Z. C'est pas obligatoirement daɣen ad yissin tifinaɣ neɣ ad yissin ayen, l'essentiel ad yili d yiwen yettḥaraben ɣef tmeslayt-is, yettḥaraben ɣef tmurt-is, i yebɣan ad yili, ad iɛic d ilelli di tmurt-is. Donc, timmuɣnest teɛna irkelli Iqbayliyen, d acu kan, llan wigad yefkan ddunit-nsen, yefkan vraiment tarwiḥt-nsen i wakken ad tili teqbaylit. Amenzu deg wigad-agi i yellan akkagini, Mass Ferḥat Mhenni, i mi ssiwḍeɣ tajmilt tameqqrant, axaṭer aseggas-agi-nni d netta i d taɛekkazt-nneɣ, d netta i d laman i izemren ad yessaweḍ lmerɣub-nneɣ s anga i ilaq. Fkiɣ-awen lkuraj, nekkni aql-aɣ dagi d ineggura, a Lmajid, d tidet, d tidet, aql-aɣ, c'est vrai, nefka-d udem-nneɣ, nefka-d, mais je pense c'est, yella deg wul uqbayli, Iqbayliyen s umata. Ur sɛiḍ wi izemren ad iḥnunef, neɣ ad yeɛmed i uḥnunef n teqbaylit kan akka netta yettwali. D acu kan, d lweqt kan, d lweqt kan i ilaqen. Kullec ad d-yuɣal ar umkan-is. Neẓra belli aqbayli lamer ad iǧǧin, ur iǧǧaǧa ara di lḥeqq-is, ur iǧǧaǧa ara di tnifit-is ad truḥ kan akkagi, ur iǧǧaǧa ara tmeslayt-is ad tɣab kan akkagi, netta yettwali-tt. D lweqt kan i ilaqen. Akka i d-yenna gma-tneɣ Yugurten neɣ Ḥasan Ugerruj, ilaq ad nemseɛqalet kan, ad nemseɛqalet kan, ad nekkes yir ttexmam n wagar-aneɣ, ad nekkes yir awal. Win ur nelli ara di tekti, d lehdur kan ay atmaten, mi ulawen ur sɛiɣ wi ten-iẓran, lehdur kan, akkagi, lmaɛdat n lehdur, da izad, da yenqes, c'est tout à fait normal ad rfun imeɣnasen tikwal, neɣ rfun wiyaḍ nniḍen ur llin ara d imeɣnasen, ur sɛin ara kra n tikti i d-imyaɛdalen. C'est tout à fait normal, ay atmaten. Mais lukan ad d-taweḍ tidet, lḥaqiqa, amek i d-yenna Ḥasan, gma-tneɣ Ḥasan, Iqbayliyen ad d-nejmaɛen. Ad d-nejmaɛen. Ḍrant au cours de l'histoire, neẓra, mkul ma ad d-tili tuḥsift tameqqrant, Iqbayliyen ttnejmaɛen-d, a Maǧid a gma. Donc, ass-agi-ni icebba-yi-d Rebbi d l'information, icebba-yi-d Rebbi d la communication kan i ixuṣṣen n wagar-aneɣ. Et puis tidet, ilaq ad nemmeslay tidet, ilaq ad nwali timsal akken llant, ur s-d-nettekk ara iɛewwiqen i temsalt yellan tban, ad neɛreḍ, ad ɛerḍen yimdanen ad sbeddlen tikti neɣ ad sbeddlen amkan. Nekk cukkteɣ d l'information, d la persévérance, d awal aẓidan, akka d-yewwi lḥal. Win yebɣan ad yesɛeddi tikti-s, ilaq ad yeṣber ɣef gma-s, ilaq ɣas akka ggummant ad ɛeddint tiktiwin mliḥ, mliḥ akkagi, s leɛnaya, ad ɛeddint akkagi s wawal aẓidan. Nekkni nessaram Iqbayliyen ad ilin am nekkni, ad ilin akken nella nekkni, nhedder seg wul-nneɣ, neqqar-d tidet, nessaram ad tili tayri gar Yiqbayliyen d Teqbayliyin. Voilà. Ata wawal-iw a Lmajid a gma, aql-aɣ dagi-nni, ad wen-d-sḥessis. Ma yella twalaḍ yella wi yebɣan ad d-yali, ad neǧǧ amkan, a Lmajid. Tanemmirt-nwen, atan usawaḍ ɣur-k. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt i imeslayen-agi akk i yellan gerrzen s wazal-nsen. Tanemmirt akk i leqdic-ik diɣen, ama deg wannar, ama akkagini deg uẓeṭṭa n tmetti. Ḥuddu ḥennu fell-ak a gma-tneɣ Ḥasan. Ad yuɣal wawal, ur cfiɣ ara ma d wetma-tneɣ Tamusni neɣ d gma-tneɣ Abramu, i yi-tsurfem, après d wetma-tneɣ Tagrawla. Sin akk azul fell-awen i wigi d-yewwḍen, Tamusni, Tagrawla, Abramu, Belqasem, Ameqqran, azul fell-awen, ansuf yes-wen, tanemmirt-nwen i kunwi yellan gar-aneɣ. Ur cfiɣ ara ma d Tamusni neɣ d Abramu. Azul a gma Maǧid, azul akk fell-awen akken ma tellam dagi. Sɛeddi awal i inebgi-nneɣ Abramu, aql-i dagi, ulac aɣilif. Tanemmirt-im a wetma-tneɣ Tamusni, tamurt tameṭṭut taqbaylit, d amedya igerrzen, tettqadar aṭas. Abramu, azul fell-ak, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč i yellan yid-neɣ dagini, gma-tneɣ Abramu d yiwen diɣen umeɣnas, xas akkenni n tmurt n Lmerruk, mi d amdan i iqeddcen i teqbaylit, iḥemmel iqbayliyen, iḥemmel taqbaylit. Tanemmirt-is akk win ixeddem i umennuɣ n teqbaylit. Gma-tneɣ Abramu, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Azul fell-ak a gma Majid, azul i kullu ugdud n Leqbayel, azul i tmurt n Leqbayel. Ad najja awal i tegrawla, lianna tameṭṭut nettat ad d-rneɣ igan n lewwel. Tagrawla, tagrawla. Tanemmirt-ik a gma. Abramu, mi kemmel, kemmel Abramu. Tanemmirt, mi kemmel, kemmel, tanemmirt-ik. Mbeɛd ad d-nuɣal. غير كمل تاغراولا، من بعد عاد تكمل. Suref-iyi awal-inek. أنا معكم. Abramu, tanemmirt-ik. Wetma-tneɣ Tagrawla, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m. Tanemmirt-im i kemm i d-yulin. Araǧu tura ad d-fakeɣ awal-iw, ma am kemmini tuklaleḍ tajmilt, am kemmini akk am tlawin tiqbayliyin s umata i iqeddcen, ad d-fakeɣ dqiqa kan a wetma-tneɣ Tagrawla, wetma-tneɣ Tagrawla d yiwet akk iḥemmlen imeɣnasen, d yiwet i d-ittaken aṭas n tebɣest i Yiqbayliyen, c'est un symbole, d amedya igerrzen, d yiwet dɣa i d-ixedmen tikli-nni, c'est un symbole, d amedya igerrzen, d yiwet dɣa i d-ixedmen tikli-nni, yiwet n wid ittikin, tin ittikin tikli-nni i yellan di Ottawa, isem-is, di, kini ttruḥen-iyi wawalen, surfet-iyi ay atmaten, Montréal ar Ottawa, tanemmirt-is d tameqqrant i wayen akk texdem, d yiwet i yelḥan, ur teḥbis ara lukan d yiwwas, teɣzi n sebɛa n wussan, tajmilt tameqqrant i kemmini a wetma, am akka i d-nniɣ, d amedya n tebɣest, d kemmini i ɣ-d-ittaken afud mi ara kem-nettwali akk leqdic i txeddmeḍ. Asawaḍ ar ɣur-m a wetma-tneɣ Tagrawla, tanemmirt i kemm i yellan gar-aneɣ. Tanemmirt-ik a Majid, je vais juste corriger quelque chose. J'ai pas marché 7 jours, j'ai marché 3 jours. Après, j'ai repris le dernier jour de Gatineau jusqu'à Ottawa. Donc, bɣiɣ ara imdanen ad nesɛeddi quelque chose qui est faux. Donc, ur lḥiɣ ara toute la semaine. C'est tout ce que je voulais dire à propos de ça. Mais sinon, tanemmirt-ik a Abramu, suref-iyi a Tamusni, hein. Suref-iyi leɛnaya-m. Nekk acu ad d-iniɣ, tajmilt i terram akka i yimeɣnasen, i terriḍ a Maǧid i yimeɣnasen, anda tekkaḍ kečč i talemmast. Nekkini ad d-iniɣ ass-agi-ni, tsellem-iyi-d neɣ ur yi-tsellem ara, xaṭer je pense, Igerrez, igerrez wawal-im a wetma-tneɣ Tagrawla, nsellem-d akken iwata lḥal. D'accord, tanemmirt-ik. Donc, tajmilt i yimeɣnasen, nekkini ma d-tiniḍ ameɣnas, yakk aqbayli anda ma yella d ameɣnas. Le fait qu'il a résisté à toute cette invasion, il a résisté à toute cette injustice. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-imeslay s teqbaylit i warraw-is. Ad iruḥ, ad yeffeɣ, ad ikcem ar tḥanut, ad imeslay s teqbaylit. Ad iruḥ di lɣerba, ad s-tesleḍ yettmeslay s teqbaylit, yettmeslay i warraw-is s teqbaylit. Winna aussi d ameɣnas, aqbayli anda ma yella d ameɣnas. Donc, tajmilt akk ad truḥ i yeqbayliyen akken ma llan, anda ma llan. Argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict, tamɣart, tamɣart, yakk aqbayliyen. Mais il suffit pas de, axaṭer ma d-nini ad nerr tajmilt, il suffit pas de ad nexdem tajmilt. Xaṭer ma neqqar ad nexdem kan tajmilt et on suit pas le chemin des gens yagini, ça sert à rien txedmeḍ tajmilt i lɛebd. Bah, je parle en général, mačči d live-inek a Majid. Je parle en général. Nwala Lwennas, le grand Lwennas, notre rebelle Lwennas. C'est tout le monde qui reprend les chansons-ines. Nwala ceṭṭḥen s Lɛebit ay abeḥri, mi d-tusa un chanteur, n'importe quel chanteur, il va utiliser la chanson-agi, ad ruḥen ad ceṭṭḥen medden-is. Et personne ur iwala ara le message-nni d-isɛedda Lwennas à travers la chanson. Donc, ma terreḍ tajmilt i yiwen, ilaq ad s-tḍefreḍ abrid-is. Nekkni, aṭas i yeffɣen i ubrid-nni n Lwennas, ur t-newwi ara, mačči d tagi d tajmilt i s-nexdem i Lwennas. Il suffit pas de crier haut et fort, Lwennas, c'est un symbole, Lwennas aussi, mais pour lui rendre hommage, il faut suivre le chemin-ines. Ilaq ad tkemmleḍ ayen akken i d-yebda. Yeǧǧa-yaneɣ-d, il faut ad nerfed le flambeau-nni i ɣ-d-yeǧǧa Lwennas. Et c'est la même chose tura akka deg imeɣnasen-agi, imeɣnasen, surtout wigad yellan di leḥbus. Nekkini tajmilt tameqqrant i Lbaxuc, tajmilt tameqqrant i Yusef, tajmilt tameqqrant i les frères Mulay Ḥsen, tajmilt tameqqrant i Maǧid Ɛeggad, et tous ceux qui sont en prison, Mira, Caméra, les femmes qui sont en cavale, les hommes qui sont en cavale, tout le monde, tout le monde, tous ces gens-là qui vivent clandestinement. Axaṭer tura d nitni i irefden, i yessakrifyin. Xas nekkni aql-aneɣ akkagi di lɣerba, on est interdit de rentrer chez nous. Mais nekkni, on est libre, au moins, on arrive à s'exprimer, on circule, ur ɣ-ṭṭifen ara rebɛa leḥyuḍ, donc tajmilt tameqqrant i wigad-nni i ṭṭfen rebɛa leḥyuḍ. Tajmilt tameqqrant akka d-nniɣ, les condamnés à mort, iruḥen di lbaṭel, di lbaṭel, iḥerren rebɛa leḥyuḍ, ur zmiren ara ad d-mmeslayen, ur zmiren ara ad neṭqen, ils peuvent même pas se défendre, vu ils ont affaire à un pouvoir criminel. Donc, nekkini, tajmilt-iw, ilaq i uqbayli anda ma yella. Aqbayli anda ma yella, ilaq ad tiliḍ d keččini ay ikemmlen abrid n Lbaxuc, d kečč ay ikemmlen abrid n Yusef, d kečč ay ikemmlen abrid yakk imeɣnasen-nni i ikecmen ɣer lḥebs. Wagi d l'hommage, wagi d l'hommage ara nexdem i imeɣnasen. Akka, wigad i yellan di lḥebs, c'est de poursuivre leur chemin. Le combat-nsen aussi, ad refden le combat-nni. Kini, à mon avis, c'est ça, c'est de continuer le combat-nsen. U tajmilt-iw aussi ad truḥ akk i tlawin. Tilawin tiqbayliyin, gar-asent tilawin imeḥbas. Gar-asent tilawin imeḥbas umi d-ǧǧan dderya-nsen. Dderya-nsen d imecṭaḥ. Les frères Mulay Ḥsen ǧǧan dderya-nsen d imecṭaḥ. Juba Kassimi yeǧǧa-d yessi-s ar deffir, une femme malade. À toutes ces femmes qui résistent chaque jour, qui se battent, irgazen-nsent di leḥbus, ad ttrebbint arraw-nsent, ad lemdent i warraw-nsent d acu teswa teqbaylit, tigad-agi-ni uklalent ad sen-nerr tajmilt aussi. Donc, pour moi, d tagi d tajmilt ara rreɣ i imeɣnasen iqbayliyen, tanemmirt-nwen. J'espère que Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tagrawla, tanemmirt akk i wayen d-tenniḍ, tanemmirt i tejmilin-agi akk i yimeɣnasen, timeɣnasin, d ayen igerrzen s waṭas. Nekkini qqareɣ-d, ttɛawadeɣ tajmilt, ifi ahat ad ttɛawadeɣ yal tikkelt, surtout, surtout tameṭṭut, axaṭer d tameṭṭut i d-iǧǧan irgazen iqbayliyen, d tameṭṭut i yellan ar yidis umennuɣ aqbayli, n uqbayli, d tameṭṭut i d-ittrebbin iqbayliyen yettnaɣen ass-agi-ni ɣef teqbaylit, d tameṭṭut i d-ittrebbin, d tameṭṭut i d-ittaken ayen yelhan wakken-nni argaz ad innaɣ. Nekkini, tameṭṭut i d-ittasen akka d tamezwarut deg wallaɣ-iw, ad s-rreɣ tajmilt. Tanemmirt-nkent s umata, tanemmirt i tlawin tiqbayliyin i d-ittarwen, tanemmirt i tlawin tiqbayliyin i yettrebbin, tanemmirt i tlawin tiqbayliyin i yettnaɣen ar yidis n wergaz. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Abramu. Abramu, azul fell-ak tikkelt nniḍen, ansuf yes-k. Am akken d-nniɣ yal tikkelt, d gma-tneɣ i yettnaɣen ar yidis n Yeqbayliyen, i iḥemmlen aṭas taqbaylit. Abramu, asawaḍ ar ɣur-k. Ad yi-tsamḥem, cwiya live, acku iga live taqbaylit 100%. Ad sawleɣ ddarija lli ntefham. Ama taqbaylit, lḥemdullah, da tefhameɣ tamaziɣt. taqbaylit wala smitu, ad tfehmeɣ kulci, walakin bac ad sawleɣ, ad s-jawbeɣ, ur as-jawbeɣ. Ad iyi-tessurfet, ad iyi-tefk 5 dqayeq wala 3 dqayeq. Abramu s dderǧa, ulac ugur, meslay s dderǧa, aytmaten ad k-id-slen, ulac ugur a gma-tneɣ, ad saweḍ ar ɣur-k. Ad awen-nniɣ beɛda tanemmirt i lmunaḍilin n Leqbayel lli llan idin-nneɣ ɣer lgist-ɣi. Ad awen-nniɣ beɛda tanemmirt i lmunaḍilin n Leqbayel lli llan idin-nneɣ ɣer lgist-ɣi. Xuya Amajid Ɛelwan, lqaḍiya diyal Leqbayel rah dayman tanqulha. Lqaḍiya diyal Leqbayel lilqabayel, bilkarama, bilḥurriya, bilɛizza nnefs. القضية ديال القبائل كتهم القبائل، لأن القبائلي هو اللي كيحس بالظلم، هو اللي كيحس بالحقرة. أما حنا كأمازيغ في شمال إفريقيا، ملي كنقولوا أمازيغ، راه كنقولوا كل أمازيغي عليه دين فوق رقبته للقبائل، لأن لولا القبائل لكانت أمازيغية راقدة إلى يومنا هذا تحت التراب ورحمها الله. وهذا الخطاب راه كنعاودوه وكنعاودوه، يلا غادي يفهموا بعض الناس ولا غادي نفيقوا بعض الناس اللي ناعسين، اللي في الغيبوبة. القضية ديال القبائل عزة النفس والكرامة والحرية. أما نحن الأمازيغ نفتخروا بسادس دولة اللي هي جمهورية الأمازيغية القبائلية، اللي هي سادسة، اللي كيفرضها الزمن والتاريخ والمكان، لا، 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 ما تقدرش تهرب منها. أما ثانيا، المناضل الأمازيغ اليوم راه كيصعب باش تحاربو. ما يمكنش ليك تحارب المناضل الأمازيغ. لماذا؟ لأن المناضل الأمازيغ حارب الزمان، ما يمكنش انت تحاربو. اللي كيحارب الزمن صعيب عليك تحاربو. هذا النظام بغى يحارب القبائل ماشي الماك، لأن هذا النظام يحارب اليوم القبائل. هادشي اللي خصو القبائل يفهمو، وليس الماك. عدو للنظام الجزائري هو القبائل، هو اللغة، هي الثقافة، هي التاريخ. أما الماك فهو القبائل، والقبائل هما الماك. كل من يدافع عن أصله وأصله وفصله وتاريخه فهذا هو نيت الماك. يعني لا نناقش الماك، لا يناقش القبائلي الماك مع القبائلي. هذا هو اللي خصنا نعرفو. علاش ما نخليوش واحد الباب للدحدوح، ما نخليوش المستاجرين، ما نخليوش النظام الأغبياء. إذن الماك لا يناقش بين القبائل. إلا كاينين الدحدوحيين كيناقش معاك التاريخ والأصل، مرحبا به. أما الماك هذا شيء آخر. نرجع للإخوان اللي كنوصيهم دائما، وحنا عرفنا بأن السجين فقد حريته ودفع الثمن. خص كل مناضل يعرف بأنه هو المسجون. لماذا؟ لأن هذاك السجين يعني فقد الحرية ديالو وراء الزنزانة، ولكن لسانه أنت اليوم، أنت هو السجين، لأنك أنت هو لسان السجين. لأن هذا النظام الغبي تيصحابو إلا شاد واحد راه صافي ما غاديش يهضر وحطو في السجن، ولكن هذاك اللسان ديال السجين هو أنا وأنت والآخر. إذن هاد اللسان ديال السجين خارج من الأسوار ديال السجن. إذن نهار نساو المسجونين، ما يسمى بإحباس، يعني هذه هي، نحن ما كاينينش. إذن نحن والسجين واحد، المناضل والسجين واحد. أما النظام يعني كيشري اليوم الدمام ويستجار أبواق اللي هي أبواق خاسرة، وما قدوش غير على هادشي، كيعتقل حتى النساء القبائل. هذا ما قدم النظام الجزائري لمن يقول أنا قبيلي جزائري. إذن أنت قبايلي جزائري ويعتقل لك الأم والأخت، لأن المرأة عند الأمازيغ هي خط أحمر، لأن المرأة هي اللي كتربي، هي المدرسة، هي اللي كتولد الأمازيغي، هي الأمازيغية. حتى الدراسات اللي وقعوا بأن ما يمكنش واحد اللغة تستمر تحت الاضطهاد أكثر من 10 د القرون، الفضل كيرجع للأمازيغية، كيرجع للأم الأمازيغية، لأن الأم الأمازيغية هي اللي احتفظت أولا على الأمازيغية واحتفظت على القبايلي. إذن الأم الأمازيغية مقدسة عند الأمازيغيين، فإذا هذا النظام كيعتقل الأم، الأخت، المستقبل لكل قبايلي. نمشيو لواحد الجهة باش نعرفوها. هذا النظام اليوم كيمشي ربما يريد العشرينية السوداء. التفكير ديال هذا النظام الجزائري أشنو هو؟ يعني نظام ربما غبي. كل هادشي اللي كيقدم القبائل في المصلحة ديالنا. أولا ربما يريد العشرينيات السوداء أو زرع الصراع بين القبائل أو يتجه إلى خطاب الدين. أما الترهيب والتهديد راه شفناها، والاغتيال والقتل. وهنا نرجع حتى الإعلام اليوم في شمال إفريقيا عامة، كنقول لهذا الإعلام عار عليه، لأن الإعلام الذي يرى البعيد ولا يرى القريب فهذا إعلام أعور أو دجال. إذا نكتفي بهذا القدر، ونقول للإخوان المناضلين كما تيقولوا القبائل، حاذر لإيمانك، جمع الإيمان، لأن هذا النظام راه عنده الوسائل اللي كيزرع يعني الفتنة بين القبائل ويزرع الجواسيس ديالو. هذا هو النصيحة اللي كنقدم لخوتي القبائل. تحياتي لكم جميعا. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen ay aytma, tsamḥet-iyi bac ad ur namẓ live-nnek, bac ma nxellic live ديالك نحولوه بالدارجة، يعني نبقاو في سميتو، في القبايلية، يعني اللايف ديالك نحولوه بالدارجة، يعني نبقاو في سميتو، في القبايلية، يعني نرجعو، لأن القبايلية في الدم ماشي في اللسان. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nnek a gma Majid. Ur nsell ara, ssiɣ-as awaḍ-inek a gma Maǧid. Suref-iyi, lliɣ ttmeslayeɣ dans le vide, suref-iyi. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Abramu, tanemmirt-ik kečč i d-ifkan deg wakud-ik, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt-ik kečč i iqeddcen i lmendad n tmurt taqbaylit. Axxam d axxam-ik, melmi k-yehwa ɛeddi-d, ulac ugur, d gma-tneɣ, d gma-tneɣ am akken d aqbayli. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma-tneɣ. Ad yuɣal wawal i wetma-tneɣ Tamusni, a s-in azul fell-am, ansuf yes-m a wetma, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt-im diɣen i kemmini i wayen akk i txeddmeḍ, ma wetma-tneɣ Tamusni d yiwet diɣen ilḥan di tikli-nni, Montréal, Canada, tefka-d diɣen deg wakud-is. Tanemmirt-is akk wayen txeddem, d amedya igerrzen diɣen i umennuɣ n teqbaylit, d tameɣnast tidet. Wetma-tneɣ Tamusni, ad kem-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen i d-nnan watmaten-nneɣ. Azul Maǧid, azul akk i lgast, azul i wid i d-ittabaɛen srid di les commentaires. Nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ, ad ǧǧeɣ awal, axaṭer akka imi wetma-tneɣ ad d-uɣaleɣ, aql-i yid-wen akka, ahat ma yekfa live-agi ad d-iniɣ ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ s leɛqel, ur sɛiɣ ara akka ccɣel ixeṣben. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan, uqbel ad bduɣ kan intervention-inu s yiwet la proposition. Yiwet la proposition, ahat balak ahat ad wen-teɛǧeb, ad tt-nexdem akka deg wannar. Isem-is Agraw n Leǧnas Idduklen yetturganizi une cérémonie yal aseggas, yettarra tajmilt i tudert akked wayen d-yeǧǧa Nelson Mandela, fell-as talwit, aselway amenzu, aselway aselway amezwaru, isem-is aselway l'Afrique du Sud post-apartheid i yemmuten deg 2013, bɣiɣ ad d-iniɣ aselway amezwaru akkagi la communauté noire, d acu-tagi bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭer mačči d netta i d amezwaru l'Afrique du Sud. Tajmilt-agi tettarran-as-tt mkul myal 18 deg waggur n juillet, d tajmilt ttarran-as-tt i umennuɣ-ines i tlelli akked l'égalité, pour la liberté et l'égalité. Ssarameɣ ahat nekkni ad d-nesbedd yiwen wass, ad s-nsemmi ahat ass umeɣnas, neɣ akken, c'est ouvert, ass umeɣnas, c'est une proposition kan nekkini, inu. Ad tt-id-nexdem myal aseggas, ad yuɣal d ass fixe, une date fixe, myal aseggas, ad d-nemmeslay ɣef imeɣnasen-nneɣ. Axaṭer aɣref aqbayli s umata d aɣref ameɣnas, ad nexdem ass, nnhar-agi neɣ la date-agi, elle sera dédiée, myal aseggas ad nexdem un ensemble imeɣnasen, axaṭer ma yella mkul aseggas ad nexdem yiwen, aṭas yid-sen, ad nexdem un ensemble, ad sen-nerr tajmilt, ad nemmeslay fell-asen, f umecwar-nsen, f timuɣnest-nsen, f ddunit-nsen, et tout ça, i wakken widak i yemmuten ur ten-ntettu ara, ur ten-tettut ara tsuta ad d-iteddun, ur ten-ntettu ara nekkni, ma d wid yeddren, ad sen-nerr tajmilt di tudert-nsen. Ad zwireɣ une proposition particulière, tajmilt ad tuɣal tameqqrant, ad tt-nexdem i Mass aselway Ferḥat Mhenni, ad s-nheggi yiwen n wass akka i ccɣel-agi. D aẓar d ayen ad t-isferḥen aṭas, aṭas. Tajmilt akka physiquement, yettusemma akka deg wannar, mačči di les réseaux sociaux neɣ acu, di la plateforme-agi, akka, mass-agi. Ẓriɣ d akken Dda Ḥasan yerra-yas tajmilt di tesɣunt Amunan. Imeslay-d ɣef le combat, une vie, un combat. Imeslay-d fell-as, tanemmirt-is tameqqrant. Il a pensé à ça di tesɣunt Amunan, aṭas i d-imeslay daɣen ɣef umennuɣ-ines. Ad k-d-rreɣ awal a gma Maǧid, akken ad d-mmeslayen watmaten-nneɣ di tesɣunt Amunan, aṭas i d-imeslay daɣen ɣef umennuɣ-ines. Ad k-d-rreɣ awal a gma Maǧid, akken ad d-mmeslayen watmaten-nneɣ, ad d-uɣaleɣ ar tejmilt i tt-id-xedmeɣ, amek akken i ssneɣ, amek i walaɣ, amek i walaɣ, amek i walaɣ. Ad k-d-rreɣ asawaḍ, a Maǧid, tanemmirt-ik. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tamusni, tanemmirt-im i kemmini i d-ifkan tikti-agi-ni yellan s wazal-is, tajmilt akkagini deg wannar, ama, ça veut dire pour un groupe de militants, igerrez aṭas, aṭas a weltma, d tikti igerrzen. Nekkini win yecban, ahat ad tt-seftiɣ ciṭuḥ, ahat ad ttikkiɣ deg-s, ahat ad qedceɣ akka ciṭuḥ s wayen imi zemreɣ. Yernu ssarameɣ kemmini i ixeddmen akka tamedyazt, ahat theggiḍ-aɣ-id akka yiwen usefru, dɣa i lmendad tejmilt-agi nexdem imeɣnasen s umata. Ssarameɣ ahat tesɛiḍ akkagi asefru i ẓriɣ txeddmeḍ tamedyazt akken iwata lḥal. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ, ur cfiɣ ara ay atmaten, tikwal tettuɣ ciṭuḥ, ama d Zaza, neɣ d gma-tneɣ Awal, neɣ d gma-tneɣ Belqasem, neɣ Dda Ɛmer. Win iwalen iman-is yewweḍ-d d amezwaru ɣef yiḍ, ad d-imeslay, ulac ugur, surfet-iyi, xaṭer ɣef ɛeggu i nrennu sridat-agi, tikwal ntettu iman-nneɣ. Anwa i yellan d amezwaru, ma ulac uɣilif ay atmaten, Belqasem waqila? Muɣlit ɣer, azul fell-awen, muɣlit ɣer, d nekk Malawi d-yezwaren, mačči d aɣbel. Azul a Belqasem, d atmaten i nella dagi, xas yella ciṭuḥ tuccḍa, ulac ugur. Azul a Belqasem, ansuf yes-m, tanemmirt-ik i keččini i d-ifkan deg wakud-ik, telliḍ gar-aneɣ, tanemmirt akk i leqdic-ik. Gma-tneɣ Belqasem diɣ d yiwen militant i iqeddcen, i d-ittakken, i ixeddmen sridat diɣen akken iwata lḥal s wazal-nsen, reẓnen akken ilaq lḥal. Akken yuɣal wawal a gma, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen i d-nnan akk watmaten-nneɣ, deg wayen icudden ar usentel n wass-agi. Azul a Maǧid, azul akk i yessetma, azul akk i watmaten-iw i yellan dagi di lgast, et puis azul akk i toute personne i ɣ-d-isellen akkagi tameddit-agi. Donc, a Maǧid a gma, walaɣ-k la dernière fois de la conférence, j'ai choisi un mot pour te qualifier, nniɣ-ak-id tu es l'infatigable, voilà, ssawaleɣ-ak l'infatigable. Sauf que tameddit-agi, ahat ad iliɣ un peu dur akk yid-k, zemreɣ ad iliɣ peut-être dur diɣen avec les watmaten-nneɣ d yessetma-tneɣ i d-isellen. D acu kan, ilaq ad teẓrem d akken ma d agella lliɣ weɛreɣ ar gma, ad iliɣ weɛreɣ 100 fois plus ar uɛdaw-iw. En l'occurrence, adabu-agi amesbaṭli azzayri. Donc, nekki de mon côté, Pour qu'on parte sur de bonnes bases déjà par rapport à mon intervention, akken certaines personnes ne vont pas véhiculer le mauvais côté de la discussion, d'accord, ou bien déformer mes mots. Amussu n Lmak d amussu i d-yettaken allalen-is, à chaque fois tella une initiative. Ama tusa-d sɣur-s, ama tusa-d ar Yiqbayliyen. Je peux donner l'exemple, les marcheurs, je peux donner l'exemple, à chaque fois, netta akken ad iẓer une initiative neɣ une action, tin i iteddun dans le bon sens i tmurt taqbaylit, il fait ce qu'il peut. Yettak-d allalen-is, yettɛawan, yettak-d afud akken ad truḥ arma d taggara-s. Donc, ad s-iniɣ, serreɣ tajmilt i umussu n Lmak. Donc, si aujourd'hui ad iliɣ un peu critique, c'est pas du tout envers amussu. Ad iliɣ critique par rapport le live n wass-agi. Nekkini, je le vois pas à sa place. Je me demande d'ailleurs pour quelle occasion. Est-ce qu'il y a une réalisation autant que je parle, autant que nekkni d Iqbayliyen, hein ? Je parle pas des militants n Lmak, rien du tout. Je parle autant que d Iqbayliyen, indépendantistes, win i yesseḥbibiren ɣef tmurt taqbaylit. Donc, est-ce qu'il y a une réalisation i nessaweḍ newwi-tt-id bac akken ass-agi, on va se féliciter ? Nekkini, personnellement, ur k-skiddibeɣ ara, il y a des moments anda ma kecmeɣ ad ṭṭseɣ, j'ai honte de moi. Je te jure que c'est vrai. J'ai honte. Pourquoi ? Parce que j'arrive pas à faire avancer. Il y a des efforts. Il y a des efforts, mačči d aɣbel. Annect-agi, am yessetma-tneɣ i yellan dagi di lgast, i d-isellen, am kečč a Maǧid. Oui, il y a des efforts, mais on a du mal. On n'arrive pas à bouger les lignes. On n'arrive pas à avancer. En attendant, il y a un État qui, en fait, qui déploie toute une batterie de condamnations. Atan ad twaliḍ ass-agi, ulac la liberté d'expression. Ulac la liberté de circulation. Ass-agi ad tnadi imeḥbas, à chaque fois d-issufeɣ yiwen, ilaq ad, il faut qu'il purge sa peine. Ad teẓreḍ nekkni aql-aɣ nenfa dagi. Donc, de mon côté, on n'a rien réussi à réaliser. Autant qu'il a, llant tejmilin, ad nerr wid qui ont réussi à réaliser quelque chose. Zemreɣ ad d-adreɣ wid yemmuten, zemreɣ ad d-adreɣ Dda Lwennas en particulier, akked Dda Ferḥat qui fait un travail mais phénoménal sur la scène internationale en termes de diplomatie. Bien au contraire, normalement, on doit profiter de cet appui. Madame, atah dagi ar yidis-nneɣ, akken ad nessiwḍet lḥaǧa. Mais nekkini, je vois qu'on n'arrive pas. Est-ce que c'est notre façon de faire qui fait défaut ? Donc, a wi yufan, j'ai peur, le live-agi-inek ass-agi, il va pousser la plupart dans l'excès de confiance. Et c'est ce qui va endormir encore plus lɣaci, hein, sinin, finalement, on a réalisé quelque chose. Voilà, nekkini, je préfère alerter, je préfère ad k-id-iniɣ dakken on n'a rien réalisé. Ilaq, mais s'il faut qu'on change notre méthode de fonctionnement, ilaq ad nemmeslay gar-aneɣ. Je vais te donner un simple exemple, ma aql-aɣ au sommet de la médiation en termes de la machine indépendantiste, aql-aɣ sur Taqbaylit TV, ad twaliḍ 150 personnes. Ma d là, tu trouves ça normal, ini-d, je trouve ça normal. On est 15, 20 millions de Kabyles sur Terre. Aql-aɣ, donc, je te laisse me dire le pourcentage i d-yettwalin tameddit-agi. Donc, il y a un manque quelque part. Nekkini, personnellement, je me félicite pas du tout. Bien au contraire, parfois j'ai honte parce qu'on n'arrive pas à faire bouger les lignes et surtout, surtout, on n'arrive pas à rassembler les Kabyles. Suref-iyi a Maǧid, di leɛnaya-k, en aucun cas cela une attaque, ou bien ad kkseɣ di leqder n wayen i txeddmeḍ, neɣ i xeddment akk yessetma-tneɣ, watmaten-nneɣ iqbayliyen, awal-iw d asaki kan. Voilà, tanemmirt a Maǧid. Tanemmirt-ik, a Belqasem, tanemmirt-ik akk i wayen d-tenniḍ, ulac ugur. Nekkini, n win i yecban, Rebḥa Tafat, win ahat, ma yella xuṣṣeɣ, ma yella ahat xuṣṣeɣ deg uxeddim-inu, neɣ deg wayen xeddmeɣ, neɣ di ṛṛay i sɛiɣ, Rebḥa Tafat, win ara yi-d-yemlen, ulac ugur, maca ayen akka i d-tenniḍ, nekkini ur ttiliɣ ara yid-k ahat, ih, acuɣer? Axaṭer mi ara terreḍ tajmilt a gma-tneɣ Belqasem, mačči alma yella un acquis. Axaṭer ma yella nettnaɣ pour un acquis, xas ur newwiḍ ara ar ɣur-s, ad k-encouragiɣ wakken ad tkemmleḍ, ad k-xedmeɣ tajmilt wakken ad tkemmleḍ. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik imi tettnaɣeḍ, ur tebriḍ ara i ṭṭbel deg waman. Acuɣer? Ass-agi-ni, a gma-tneɣ Belqasem, adabu n tmurt n Lezzayer, neɣ le 87 bis, mi ara txeẓreḍ akkagini, ixdem akk allalen n wakken Iqbayliyen ad susmen ula d live-agi. i d-nniḍ llan 150 n medden ur ttilin ara. Nekkni ass-agi rbeḥ a tafat imi llan 154 neɣ 150 n medden. Mi ara fakeɣ srid-agi-ni, ad afeɣ deg-s 10000 neɣ 15000 n yemdanen i iwalan. Wa iwala 10 dqayeq, wa iwala nefṣ n ssaɛa, wa iwala ssaɛa, yal yiwen acḥal iwala. Maca a gma-tneɣ Belqasem, mi ara terreḍ tajmilt i yiwen, mačči alamma yewwi-d un acquis. Mandela, nuder-it-id zgelli, udren-t-id watmaten-nneɣ, ilaq ad teẓreḍ belli ttarran-as tajmilt asmi yesɛedda aseggas n lḥebs, asmi yesɛedda aseggas wis sin, asmi yesɛedda aseggas wis tlata, mazal ulac acu d-yewwi. Yettnaɣ kan s tebratin daxel n lḥebs, yettnaɣ kan s ustilu. Maca rran-as tijmilin. Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda, fell-as talwit, rran-as tijmilin deg umadaɣ qbel ad d-taweḍ l'indépendance de la Kabylie. Maɛtub, qbel ad yemmet, qbel ad yessaweḍ ar yiswi-ines, yerna rran-as tijmilin asmi yekkumaṣi ccna. Mass Ferḥat At Sɛid, neɣ Mass Aselway, neɣ Mass Ferḥat Imaziɣen Imula, rran-as tijmilin en 1992 qbel ad d-yaweḍ wass-agi-ni. Alors, a gma-tneɣ ass-agi Belqasem, nekkni nerra tajmilt i yal aqbayli, taqbaylit i mazal yeṭṭef, xas akka tella temhersa n tmurt n Lezzayer, xas yella lḥers ɣef Yiqbayliyen, llan yergazen n tissas, yergazen n lḥerma, irgazen yeṭṭfen deg wawal-nsen, ugin ad brun i ṭṭbel deg waman ara ttnaɣen, ugin ad susmen. Amek ur tettarraḍ tajmilt i Dda Ɛmer? Ad k-id-fkeɣ d amedya. Dda Ɛmer-agi tettwaliḍ akka, wagi ad k-id-yefkan tawlaft-ines, yesɛa, c'est un millionnaire di tmurt. J'ai pas honte ad t-id-iniɣ zdat-s. C'est un millionnaire, c'est des hectares n wakal i yesɛa, des commerces, des villas, ama di tmura n Waɛraben, ama di tmurt n Leqbayel. Ass-agi yeǧǧa kullec, iruḥ-d ar tmurt n lɣerba, yettnaɣ, yesmeḥ i kullec, yesmeḥ des milliards, des milliards, des milliards di tmurt. Amek ur tettarraḍ ara ass-agi tajmilt i Dda Ɛmer? Irgazen am wigini ur qwan ara, ur llan ara, ulac-iten aṭas di tmurt taqbaylit, xas akken Iqbayliyen, tajmilt tameqqrant s umata i Iqbayliyen, mais c'est des exceptions. Dda Ɛmer ass-agi nekkini ad s-rreɣ tajmilt, yuklal-itt, yettnaɣ, xas akken yeẓra abrid iḍul, xas akken yeẓra ad s-ruḥen imelyaren-is, ad s-ruḥent tḥuna-ines, ad s-iruḥ wakal-ines, ad s-ruḥent les villas-ines, atan ara yettnaɣ, yeqqim kan d amecṭuḥ di tmurt n Fransa, yettnaɣ s wayen imi yezmer, anda i tella tmesbanit ad tt-yaweḍ, yettak-d deg wakud-is, yettak-d s wayen imi yezmer. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant akk i imeɣnasen n tmurt taqbaylit i yellan di lɣerba neɣ i yellan di tmurt, ttaken-d ama ciṭuḥ ama aṭas. Alors a Belqasem, tajmilt mačči alamma yella un acquis ara nerr tajmilt i yiwen. Ad t-encouragiḍ wakken ad d-yaweḍ, wakken ur yettibɛid ara yiswi-nni, wakken iswi-nni ad d-iqerreb, wakken ad yesɛu tabɣest, wakken ad s-tefkeḍ afud, wakken ad yaẓ ar zdat, ur yettarra ara taqejjirt ar deffir, ur yettagad ara, ad s-tiniḍ aql-i da, ad s-tiniḍ tanemmirt-ik, ad s-tiniḍ bien d acu txeddmeḍ. Voilà, a gma-tneɣ Belqasem, après teqqim diɣen d tikti-inu, ma d nekkini a Belqasem, i yiri-k, bɣiɣ, ḥemmleɣ, d win i win yecban, mi ara d-yali yiwen ad d-yini a Maǧid, txuṣṣeḍ ayen ur ḥemmleɣ ad t-id-yini au plein public, mačči di tilifun, axaṭer ma yella sɛiɣ ayen ixuṣṣen deg-i, ssarameɣ ad t-qeɛdeɣ, ur lliɣ ara, je suis pas complet, d amdan, d amecṭuḥ, d axeclaw, gar Iqbayliyen, ssarameɣ akk kra n win iwalan lexṣaṣ deg-i, ad yi-t-id-yini akkagi di srid, ulac ugur, werǧin ad ččḥeɣ a gma-tneɣ Belqasem, am tiqit tamemt, ḥemmleɣ-k am gma, keččini d rriḥa n xali-k, d rriḥa n ɛemmi-k, d rriḥa n Mass Aselway, ur nezmir ara ad nenker ayagini. Tanemmirt-ik a Belqasem, tanemmirt i wayen d-tenniḍ, kečči d tikti-inek, nekki diɣen d tikti-inu, s wayen i k-id-rriɣ. Ad yuɣal wawal i watmaten-nneɣ i d-yulin, waqi ur cfiɣ ara ay atmaten win, ma d awal neɣ aẓa, anwa i yellan? Azul, suref-iyi, balak mačči d nekkini. A gma ameqqran, ma mačči d keččini, ay axir ad nelḥu kan amek i d-nekka, ad d-uɣal almi d ɣur-k, Wali, ihi, Wali, Wali, ulac ugur. Ulac, ma ulac ugur, ilaq ara ulac ugur, ulac. Axaṭer ma nekk aql-i sukteɣ-d aṭas n wawal, ahat ččiɣ-awen ciṭuḥ n wakud-nwen. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Awal, azul fell-ak a gma-tneɣ Awal, ansuf yes-k. Tanemmirt i leqdic-ik diɣen keččini. Gma-tneɣ Awal d aselway n tuqqna n New York, d yiwen diɣen iqeddcen s waṭas, i d-yettaken aṭas deg wakud-is, ma netta d imḍebber deg umussu n ufran iman, d yiwen i d-yettheggin akk timesbaniyin i d-iḍerrun di New York, ɣef ufus-is akk i ttɛeddayen. C'est un bon gestionnaire. Tanemmirt-is i gma-tneɣ Awal, aḥuddu aḥunnu fell-ak, asawaḍ ar ɣur-k. Azul a Maǧid, azul akk inebgawen-ik, lḥerma, kul yiwen s yisem-is. Azul n teqbaylit, mačči s teqbaylit. Ula nekkini uliɣ-d ass-agi bac akkenni ad d-mmeslayeɣ ɣef usentel n wass-agi. qui est le militant, ameɣnas. Ad d-mmeslayeɣ ɣef kra n tneqḍin, mačči s telqey, maca ad d-mmeslayeɣ bac akken ad sɛeddiɣ message ɣef wayen yeɛnan ameɣnas, akken t-ttwaliɣ nekkini, autant que diɣen akit nekkini d ameɣnas. Ad d-zwireɣ belli nekkini ttmeslayeɣ s tiktiwin-inu, toujours sexdameɣ la première personne du singulier, qqareɣ-d nekk tamuɣli-inu, ur ttmeslayeɣ ara s yisem umussu neɣ s yisem n tuqqna. Acu i bɣiɣ ad d-iniɣ dagini, ass-agini, ameɣnas neɣ le militant, déjà teẓram d acu-t. Un militant neɣ le militant, c'est un adhérent d'une organisation politique, neɣ sociale, neɣ syndicale, et qui participe activement à la vie de cette organisation, ama politique, neɣ sociale, et cetera. Dans ce cas-là, ameɣnas yesɛa une déontologie, yesɛa asenfar ilaq ad t-itbeɛ, neɣ le règlement intérieur. Nekkni nesnulfa-d, il y a un militant structuré, un militant non structuré, neɣ un sympathisant. D acu la différence, c'est que le militant non structuré, il participe activement, yettak-d lweqt-is, yettak u iḥeḍḍer les rassemblements, les réunions, les conférences i d-yexdem. Winna i yellan sympathisant, yumen s le projet, yumen s tikti, maca mbaɛid yettruḥu-d les rassemblements ticki yestufa, mais ur tt-yexdim ara akken une priorité. Alors, le militant structuré, c'est un soldat. Il est responsable. Ama deg wayen i d-issuffuɣ deg yimi-s, ama les actions-ines envers, dans ses relations horizontales avec, ça veut dire, l'entourage-ines. Alors, c'est pour cela, ad d-awḍeɣ ɣer tenqiḍt nniḍen, militant i yellan structuré. A gma-tneɣ awal, suref-iyi ad gezmeɣ awal. A gma-tneɣ awal. A gma-tneɣ awal, ma tesleḍ-iyi-d. Gma-tneɣ awal. Ma tesleḍ-iyi-d, yettruḥ-ik le réseau, ur k-nfehhem ara mliḥ. Qeɛɛed iman-ik, qeɛɛed iman-ik anda i yella kan ciṭuḥ le réseau, tella tuqqna. Yettruḥ-ak ciṭuḥ le réseau, ma ulac aɣilif, suref-iyi gezmeɣ-ak awal s tamemt. Kemmel deg wawal-ik, ma yella tqeɛɛdeḍ le réseau-inek. Est-ce que, ça veut dire, teslam d acu d-nniɣ, neɣ ad d-ɛawdeɣ, teslam-d à peu près, ça veut dire, acu d-nniɣ? Nesla-d, mais ça coupe, mais ulac. Bon, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, nniɣ-d belli le militant, c'est un adhérent d'une organisation politique, sociale, neɣ syndicale. Le militant-agi-nni, ma d agi ad yili d un militant, ad yesɛu le grade d'un militant, il doit participer activement à la vie de cette organisation. Et umbeɛd, le militant structuré, sympathisant, ça veut dire, c'est des termes différents. Ɣef le militant qui est activement, yefka-d lweqt-is, di tedrimt-is, il cotise, et iḥeḍḍer les rassemblements, iḥeḍḍer i les réunions, ama, ça veut dire, n umussu neɣ n tuqqniwin, et le sympathisant, d win yumnen s tikti-nni, maca ur d-yefki ara akken, ça veut dire, ur tt-yeṭṭif ara comme une priorité, ticki yestufa yettruḥu-d, mais yumen quand même s tikti-nni. Teẓram belli le militant une priorité, ticki yestufa yettruḥu-d, mais yumen quand même s tikti-nni. Teẓram belli le militant, déontologie d'un militant, neɣ le règlement intérieur d'un militant, le militant ur yesɛi ara kan akkagi, meḥsub-ik azref bac ad yexdem akken i s-yehwa, neɣ ad d-yini akken i s-yehwa, ama, ça veut dire, daxel umennuɣ, ça veut dire, daxel les conférences, neɣ daxel les rassemblements, neɣ berra. Ilaq ad yili, ad irespecti la ligne éditoriale, neɣ la ligne idéologique du mouvement-nni, neɣ du parti politique-nni i yella militant. Pour cette raison, ad ssiwḍeɣ le point, un militant, ilaq ad iẓer, ça veut dire les concepts, les mots, neɣ les termes politiques et juridiques qui sont adéquats ar umennuɣ-nni i yerfed akkenni. Tura nekkni, par exemple, amennuɣ-nneɣ, c'est d amennuɣ, juridiques qui sont adéquats ar umennuɣ-nni i yerfed akkenni. Tura nekkni, par exemple, amennuɣ-nneɣ, c'est d amennuɣ ɣef ufran iman n tmurt taqbaylit, ça veut dire d amennuɣ ɣef l'autodétermination, neɣ le droit à l'autodétermination du peuple kabyle. Nekkni nesɛa évidemment la tutelle, nesɛa les responsables imeqqranen, ama deg winnat, ama di l'autorité exécutive, neɣ législative, neɣ judiciaire, ssufuɣen-d, ça veut dire, les lois et le militant ad tent-itbeɛ. Pour cette raison, tura nekkni, par exemple, ilaq ad nẓer acu ad d-nettmeslay, imi ara d-nali akkagi les réseaux sociaux, neɣ imi ara nehder akked wiyaḍ. Ad k-d-fkeɣ amedya, tura, par exemple, nekkni amennuɣ-nneɣ, c'est, ilaq ad nessexdam le terme neɣ le concept, l'antikabilisme. Ilaq d wagi ad izgu deg uqemmac-nneɣ, l'antikabilisme, axaṭer nufa-d belli l'antikabilisme mačči kan d aberrani, mačči kan d aɛrab neɣ n tmurt nniḍen, mi yezmer ad yili d gma-k d aqbayli, ikreh taqbaylit. Alors, nekkni ilaq ad nessexdam le terme-agi-ni, l'antikabilisme, ça veut dire, mačči d le terme i nessexdam avant, l'arabe musulman. Zik, par exemple, iɛdawen, hein, l'arabe et les musulmans. Alors, nekkni taɛrabt ulac acu i nesɛa mgal-is, d tutlayt am tutlayin nniḍen, et tineslemt diɣen akka d tadyanit am tedyanit nniḍen. Nekkni, les adversaires-nneɣ, c'est l'antikabilisme. Alors, les concepts-agi, ilaq le militant ad ten-yessexdam, ad yissin anda ara yessexdam les concepts-agi. Ad d-rnuɣ amedya, d'ailleurs, acḥal Mass aselway yehder-d fell-as acḥal n tikkal, nezmer ad nessexdam les concepts, par exemple, le génocide culturel, neɣ le génocide ethnique, neɣ identitaire, c'est valable i umennuɣ-agi-nneɣ, axaṭer adabu-agi yebɣa ad yexdem un génocide culturel di tmurt taqbaylit, un militant ad yessexdam, ulac deg-s, maca ur yezmir ad yessexdam les concepts nniḍen i yeffɣen deg umennuɣ-agi-nni. Yezmer ad yessexdam la dépersonnalisation, akken i t-id-yenna ameslay Mass aselway, c'est un concept politique et adéquat i umennuɣ-agi-nneɣ, mais le militant doit toujours ad yesɛu une ligne ur yetteffeɣ ara seg-s, ur ad d-yini aɛdaw azzayri, ur d-yeqqar ara, ad d-yini aɛdaw adabu, aɛdaw. Au lieu ad d-yini, axaṭer Izzayriyen ne sont pas des ennemis. Izzayriyen am nutni, am nekni, ur ten-nekrih ara, maca nekni nebɣa ad nili iman-nneɣ. Alors, les concepts sɛan un poids politique meqqer, surtout deg uqemmuc neɣ deg yimi u militant. Militant, imi ara d-yali ar sridat, ilaq ad iẓer d acu ara d-yini, acu ad d-yessufeɣ deg uqemmuc-is. Nekni aɛdaw-nneɣ mačči d taɛrabt, aɛdaw-nneɣ mačči d tineslemt, aɛdaw-nneɣ mačči d Izzayriyen, nekni aɛdaw-nneɣ, l'adversaire-nneɣ, c'est d adabu-agi, c'est le système, c'est la mafia, c'est la mafia de Lmuradia et qui est notre adversaire, parce que d netta i ixeddmen les bâtons dans les roues. Alors, nekkni, en tant que mouvement pacifique, nekkni, on doit toujours accentuer les termes juridiques et politiques adéquats i umennuɣ-nneɣ. Wagi, ça veut dire tiɣri aux militants et les militants nniḍen. D acu nniḍen akid, un militant ilaq ad iẓer belli, xaṭer tura aṭas les discours populistes, hein, i yellan akkagi di les réseaux sociaux, anida teẓram d acu d le discours populiste, yemxalaf ɣef le discours politique, neɣ le discours, les discours-agi, ça veut dire de la sensibilisation, les discours populistes fessus ɣef tmeẓẓuɣt n bnadem. Alors, les populistes i yellan fessusit ɣef yimeẓẓaɣ, les militants, ilaq ad xedmen, ad izmiren ad décortiquer le militant, ça veut dire d win yeẓran anda yessers aḍar-is. La troisième des choses, teẓram belli ay atmaten, nekkni amennuɣ-nneɣ ɣef tmurt taqbaylit, amennuɣ-nneɣ s teqbaylit, amennuɣ-nneɣ ɣef Yiqbayliyen d tudert n tmurt taqbaylit. Ɣef wayagi-nni, walaɣ aṭas i d-ittalin les réseaux sociaux, sexdamen tutlayin nniḍen, sexdamen tafransist, bac akkenni zeɛma ad d-mmeslayen. Netta ayagi mačči d ayen yelhan, axaṭer tafransist-nni neɣ taɛrabt-nni, c'est des langues colonisatrices, kul yiwet amek i d-tusa. Nniɣ-t-id déjà, yiwet tusa-d, taɛrabt tusa-d s uɛudiw akked d ssif, tarumit tusa-d s les chars akked lbumbat. Alors, ulac tin imi i nenna mreḥba, usant-d s ddreɛ. Nekkni, ma d agi la nxeddem la promotion, ad nexdem la promotion s teqbaylit, i tmurt taqbaylit, tamurt-agi, tutlayt-agi taqbaylit i d-iɛacen des centaines et des centaines d'années, ssawḍent-tt-id ar dagi temɣarin, tlawin-nneɣ. Nekkni tura ilaq ad neṭṭef le flambeau, ad t-nẓiẓ ar zdat. Ulac deg-s ma d agla yiwen yerḍel-d, areṭṭal, n wawal di tutlayin nniḍen, ama di taɛrabt neɣ di teglizit neɣ di trumit, maca ilaq kul yiwen ad iseyyi amek ara d-ittmeslay s teqbaylit. Tura, ass-agi ad d-iḥfiḍeɣ amu ɣur-k, azekka ad tiḥfiḍeḍ amu ɣur-i, ahat ad d-yaweḍ lweqt anida ad nessexdam 80 neɣ 90% n tutlayt taqbaylit. Tagi c'est la promotion, axaṭer ay atmaten, tamurt, tutlayt taqbaylit ur tesɛi ara un budget, ur tesɛi ara une université, ur tesɛi ara un ministère. Tarumit tesɛa un ministère, tesɛa une académie, tesɛa un budget colossal, tesɛa des chercheurs, mačči d keččini neɣ nekkini ara d-yalin ar dagi, ar les réseaux sociaux ad ihedder s tɣumit, yeɛnu ad wen-t-id-iniɣ ay atmaten, win yettmeslayen s trumit neɣ s taɛrabt, c'est pas un signe d'intelligence ni d'intellectualisme, au contraire, yettruẓu taqbaylit-nni fi yettnaɣ akken zeɛma. Alors, keččini, nekkini, ay aqbayli, ay militant, je parle bien i le militant. Xas akka, d ṣṣeḥ, tura nettaker-d aṭas n wasmiwen n wawalen di tlliwin nniḍen, mi ulac deg-s, ad d-yaweḍ lweqt anida iles-nneɣ ad yesɛu la mémoire, la mémoire-nni musculaire, anida au lieu ad d-tiniḍ awal s trumit, ad d-tiniḍ s teqbaylit, ciṭuḥ, ciṭuḥ, akkagi taseddart, taseddart. Tagi d tineqqiṭ nniḍen. Tineqqiṭ tis tlata, ad uɣaleɣ ciṭuḥ akkagi, ça veut dire aṭas uɣebbar s allen i yellan tura akkagi di les réseaux sociaux, ɣef les concepts-agi-ni, nekkni ay atmaten, ilaq ad wen-id-iniɣ belli qeblet-tt neɣ ǧǧet-tt, nekkni tura akkagi yella kan uqbayli. Yella uqbayli ameɣnas, yella uqbayli mačči d ameɣnas, yella uqbayli kan. Mais ad uɣaleɣ ɣer le terme-nni, la citoyenneté kabyle, ulac-itt tura akkagi-ni ay atmaten. La citoyenneté, ilaq ad tt-id-nekkes, il faut l'arracher. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ un citoyen kabyle en même temps colonisé. La colonisation ne donne pas le droit à la citoyenneté. Soit, akka i s-yenna Muḥya, tekcem Fransa, tekcem-d Lezzayer. Alors, nekkni ay atmaten, neqbel akk, nemsefham akk belli on est un peuple colonisé. Du moment que on est colonisé, on peut pas être citoyen kabyle. La citoyenneté, d ayagi fi nettnaɣ akkagi tura, d ayagi fi yettnaɣ umussu n ufran iman n tmurt n Yiqbayliyen, d ayagi fi ttnaɣen imeɣnasen n tmurt taqbaylit, yakk d uselway, d les gouvernements akk ayen yellan irkelli, ɣef ayagi-ni bac akkenni ad d-nekkes la citoyenneté-agi. Xaṭer la citoyenneté, elle doit être reconnue par des institutions officielles de pays, non, de la Constitution. Actuellement, on n'est pas reconnu par cette Constitution. La Constitution algérienne ne reconnaît pas la citoyenneté kabyle, elle reconnaît la citoyenneté algérienne, c'est que tu es arabe et tu es musulman d'office. Alors, ay atmaten, les concepts-agi, ilaq ad ttwakksen. Ilaq ad ttwakksen di les dialogues-nneɣ, neɣ di sridat-nneɣ, la citoyenneté, d nekkni ad tt-id-ikksen asmi ara naweḍ d imunanen. D acu i bɣiɣ ad d-rnuɣ a Maǧid nniḍen, c'est juste ayen yeɛnan les actions. Bon, akken teẓram ay atmaten, les actions ḍrant-d, ḍerrunt-d, ḍrant-d déjà, ḍerrunt-d, ad ḍrunt dans le futur. L'action am llufan, tesɛa une date de péremption. Comme tezmer ad tɛic yiwwas, comme tezmer ad tɛic 10 iseggasen, comme tezmer ad tɛic 50 iseggasen. Ça veut dire tesɛa une vie. Ça veut dire l'action elle-même, elle est vivante. Elle est vivante. Alors l'action, ma d yella, elle est encadrée. Llufan, ma d yella, elle est encadrée, yufa-d un environnement adéquat, ad yimɣur, ad yeǧhid, wa ad yesɛu Rebbi di leɛmer-is. Mais l'action kif kif. L'action, ma d yella, txedmeḍ l'action sur le front, telha, telḥiḍ 800 kilomètres, 10 000 kilomètres, teqqimeḍ ccher bla lmakla, neɣ tɛelqeḍ-d iman-ik di ttejra, je sais pas, kayni acu ara txedmeḍ, l'action elle-même tesɛa le poids. Mais à long terme, l'action-nni, elle est appelée à disparaître, ma d yella, elle n'est pas encadrée. Pour cette raison, kayni ad xedmeɣ un appel s yisem-iw kan weḥd-i, belli les actions ara d-yeḍrun ay atmaten, sduklet-tent. Il faut se rapprocher du mouvement pour le protéger, pour le propulser, bac akkenni akk les actions ara d-yeḍrun azekka ad d-ilint s yisem umussu n ufran iman n tmurt taqbaylit, bac akkenni ad qqiment deg umezruy, ad qqiment deg umezruy i tsuta i d-iteddun. Ma d yella les actions individuelles i yellan éparpillées di teswiɛt-nni dans le présent-nni, c'est vrai, ad tili ad s-nsel irkelli, mais une fois tekfa, une fois tekfa, l'action-nni temmut. Alors pour cette raison, kayni ad d-siwleɣ, mačči, semḥet-iyi dagi, mačči d asenqes ara sneqseɣ atmaten-nni i yelḥan akkenni, ama di Kanada neɣ di Fransa, s akken qqaren akit ɣef uqerruy-iw ad ten-serseɣ, maca bɣiɣ lukan s yisem umussu Franiman, axaṭer c'est la seule locomotive i yellan tura akkagi, c'est le seul moteur i yellan akka di tmurt taqbaylit, yettnaɣ bac akkenni ad ɣ-issers akken qqaren akki taserwal. Ahat acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Maǧid, ur ttɛeṭṭileɣ ara, nekkini aql-i di le volant, ad qqimeɣ s wadda, ma d yella umkan ad d-uɣaleɣ, sinon ad wen-d-smeḥseɣ si ukessar. Tanemmirt-nwen, i d-rreɣ awal, a Maǧid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Awal, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt i keččini ɣef-kan azal telliḍ gar-aneɣ, tanemmirt akk i leqdic-ik di tmurt n Marikan, beɛda di tuqqna n New York, gma-tneɣ Awal, am akka i d-nniɣ, d netta i d aselway tuqqna New York, neɣ la section New York, d yiwen iqeddcen aṭas, i d-ittaken aṭas i teqbaylit, xas akka yebɛed ɣef tmurt taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i Dda Ɛmer, sin azul fell-ak, ansuf yes-k. Tanemmirt i keččini i yeqqimen akka, xas yella ciṭuḥ leɛḍil. Dɣa am akka i d-nniɣ tajmilt tameqqrant i Dda Ɛmer, nekkini s lǧiha-inu, ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i Dda Ɛmer, am akka i d-nniɣ, d yiwen i yeǧǧan ahat azal n 50 iseggasen uxeddim, yexdem-iten s dderɛ-is, yexdem-iten s leɛtab-is. Ass-a, yeǧǧa-t akk wakken ad yidir leqdic n teqbaylit, i yella di Fransa, yettidir dagi, yeǧǧa iman-is ur yekcim ara, yeǧǧa akk ayla-s dihinna, wakken juste ad d-yefk akkagini asurif i teqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, d amedya igerrzen, yuklal tajmilt umeɣnas am wagini. Asawaḍ ɣer-k a Dda Ɛmer. Semmeḥ-iyi kan, Maǧid, semmeḥ-iyi a Dda Ɛmer, ad d-iniɣ inu wala ad ṣubbeɣ. Semmeḥ-iyi a Dda Ɛmer. Teẓriḍ, a Maǧid, di leɛnaya-k, ma qrib ad tfukeḍ tadwilt-agi, ad tesɛeddiḍ tizlit n Mass Aselway, anda d as-yeqqar: "Ay Iqbayliyen, i ɣ-yettruẓun ifadden, i ɣ-yesnuɣnuyen. Il y a pas de pessimisme au MAK." Tanemmirt-nwen, semmeḥ-iyi a Dda Ɛmer. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ, Allah ma ad tili di lebɣi-m, di lebɣi akk n Teqbayliyen. Mi ara ifak srid-agi, ad tt-id-sɛeddiɣ, ad tili diɣen di lebɣi-m a weltma. Ulac ugur a weltma-tneɣ, Allah ma aḥuddu aḥunnu fell-am. Dda Ɛmer, akken yuɣal usawaḍ ɣer ɣur-k, suref-aɣ ahat negzem-ak awal tikkelt nniḍen. Asawaḍ ɣer-k a Dda Ɛmer. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, azul fell-ak. Ad s-d-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt-is s waṭas i wawal d umeɣnas. Imeslayen-is gerrzen, cikkeɣ yenna-d akk ayen i yebɣa ad d-yini, lameɛna ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ. Uqbel ad d-iniɣ awal, je crois que balak ameqqran est pressé, ma yella yebɣa ad d-imeslay, ad s-fkeɣ ttesriḥ ara d-imeslay, ma yella il est pressé, après ad uɣaleɣ ɣur-m, ma yella, xaṭer zik yebɣa ad d-imeslay, ma yella iwulem neɣ est pressé, ad s-rreɣ awal ad d-imeslay, après ad d-imeslay. Ma yebɣa. Tanemmirt-ik a Dda Ɛmer, tanemmirt-ik, d amdan yettqadaren yal tikkelt akkagini imeɣnasen yellan ar lǧiha, rrif-s. Tanemmirt-ik tameqqrant. Ad s-nefk awal i gma-tneɣ Meqqran At Ccix, azul fell-ak, Meqqran, ansuf yes-k a gma. Tanemmirt-ik i kečč i yellan dagi gar-aneɣ. Akken yuɣal usawaḍ, a gma-tneɣ Meqqran. Azul, Mass Maǧid, tanemmirt ɣef tejmilt-agi, tanemmirt daɣen i Dda Ɛmer i iqudren ad d-ɛeddiɣ akkagi. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ameɣnas neɣ ma tmilitiḍ, t'es un militant ɣef tekti, sur une idée. Une idée ad tettawiḍ di tudert-ik, hein, ma d l'indépendance, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Donc, ameɣnas yeẓra ɣef wacu yettnaɣ. Ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, yeẓra anda i ileḥḥu, acu le cadre-ines i fi ileḥḥu. Donc, ameɣnas-agi, ma yella weḥd-s, am Lbaxuc, am Lxuḍir, am nekkini, am keččini, même l'émission-agi txedmeḍ, il faut l'encadrer, ça veut dire, tesɛiḍ tikti-k. Am nekkini daɣen, sɛiɣ tikti-w. Donc, ayen ttwaliɣ, c'est de rassembler les Kabyles dans différents collectifs, dans différentes associations. On n'est pas obligé de militer di Tikli kan, neɣ ad nmiliti di les Arouches kan, neɣ ad nmiliti di la Ligue des droits kabyles. Ilaq kul yiwen ad yaf amḍiq-is. Ilaq kul yiwen ad, iwakken ad yaf kul yiwen amḍiq-is, ilaq on va créer des associations, des collectifs, c'est ça. Amedya, les Arouches. Les Arouches, aṭas n yemdanen i d-yufan iman-nsen. Ils ont cotisé. D'ailleurs, le Covid-nni iɛeddan, ils ont, amek ad d-iniɣ, Ceggɛen les masques, mačči ceggɛen, xedmen sur place, 300 000 masques. Et ce que l'Algérie a fait, l'Algérie a distribué 300 000 masques. Et Lazarouche, il a fait 300 000 masques, plus les gels hydroalcooliques, parce que on était organisé. Il faut s'organiser en association et en collectif. Le collectif CSDO, le collectif de soutien aux détenus d'opinion, il est organisé. Le MAK, c'est une association, il est organisé. La Ligue des droits kabyles, elle est organisée. Donc, ameɣnas, il faut qu'il se retrouve.